Kang kendangé demen bikul gitu. Hébat né, mara generasi mantap né. Ngedok. Ini ada masalah, jaga. Aduh, nggih, selamat ulang tahun buat Sekaa Truna Santika yang ke-50, luar biasa. Sekaa Truna jumlah anggota 120 kurang lebih, aktif satusan lah. Jumah jangé 300 Sekaa Truna, aktif lelima kan. Ketua, wakil, sekretaris, bendahara, juru arah. Hébat niki Sekaa Truna, luar biasa acara musik. Konser, injep wénten Danau Biru, mani ada wayang cemblong di Belayu. Aduh. Nggih, niki yén bunga-bungan Sekaa Truna adalah sebuah kebanggaan kan, tapi cuman busan ada tumben acara buat tradisional luung, sadak, dak, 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 seduri bekuané. Selamat ulang tahun. Nah, benarné dia langsung borok kan, tumbangnya langsung pagi dia mesti selamat bin tuun bin suasana bin bedik nika ngen koreksi bersama-sama. Perlu kita merayakan ulang tahun tapi dengan konsep doa bersama, potong tumpeng puput. Ya asal komisi selamat ulang tahun tiang jumah apa biasa gitu. Nak cenik natal bantené tempeh cukup, ulang tahun ke McD. 12 juta budgetné, kayang dadong né giginé pawah milo. Selamat ulang tahun. Giginé ketes bisa. Nah, zaman jani ya mesti bisa orang ngéngkén, tapi yang penting Sekaa Truna niki luar biasa, sudah bisa sampai berumur 50. Artinya apa? Generasi terdahulu, generasi sekarang untuk membangun generasi masa depan yang lebih baik. Gong lah generasi luar biasa. Jumah jangé mesti ada Sekaa Gong. Sekaa Gong paling muda umurnya 79. Onyo sujénan pokoknya kéné. Asal suud megamel bé maniné ngabén, biasa. 79 umurnya. Né PKK nya semangat aja, péh kompak kopalané, péh kompak awakné merajah, onyo neken di duri kéné. Ingin beli lah rokok bersyukur. Jumah jangé lén dadong-dadong seksi. Yang lah dadong umur 82. Péh, pesu ke jalané balik acara ulang tahun Sekaa Truna nyaluk léjing. Oh, rinjit cara bekecot. Bé luung kaya melipstik, nak bibungut melipstik kaya ke pipi melipstik. Tapi sing éngkén nak ini adalah sebuah bagian dari sebuah peradaban zaman. Tiang pun ten jelék ngomongang ibu, tiang nak jelék masih dadi jelema, malah tiang jeneng tiangé jelék, kurenan tiangé lebih jelék. Tiang ketemu ngajak kurenan karena telepon salah sambung sebenarnya. Ketemu bidan kita, "Eh, wi, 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 ayu nih, wi, ayu nih, wi." Nyén koné poloné nyerocot nih, gitu. "Ayu nyén nih, ayu di Klungkung, wi dé nih, wi dé apa, wi dé sengap nih." "Oh, maaf nggih." Mati angkat teleponnya, mana nih SMS, bin. "Wi, salam kenal nggih." Buaya aja, amah, gitu. "Salam kenal, yuk. Udah punya pacar?" "Belum, Wi." "Wah, Wi juga belum punya pacar. Yuk kita jadian yuk." "Wi kan belum kenal Ayu." "Kanggonya Ayu." "Wah, sing kéngkén, yang penting ngesong aja dah." Jalan tuh, "Ya, mat bubuk ya. Ya, mat bubuk ya, Wi ya. Mat bubuk sayang." Harus wajib hukum itu. Yén sing kétoang sing pules tuh. 3 bulan ben iman-iman telepon kanti bapak, bungut telepon. Bungut teleponé bapak, sing bungut diragané bapak, bungut teleponé bapak. Ketemu di Peken Gianyar, méh, cerep dogol. Selem, botok, keriting, bungut meplui. Ajak mulih dandan begini nanangé. Sing maan ngalihin besik di kapal, beliang bensin pang genep dadur. Kadénang bedogol, ci ba jelék, ané teka biin jelék. Sing géger apa ya panak nanangé manik penyu, gitu. Juang buat lah nganten 1 bulan setelah nikah, péh bahagia hidup tiangé. Ajak dua kan, tai kucing merasa coklat. Gini nanu biru tuh. Bo mulai konsumtif. Nepuk pisan bajang-bajang dajan umahé. I Déwi kedas kulitné. Wih, ngudiang Wi kedas Wi? Ya suntik vitamin C mah yuk. Abé orang boleh, "Papa, papa, suntik vitamin C ya." Nah, ada ke salon, pang telu masuntik nu kelau. Apa ke salon, lo ni pindah salon ni, pindah dokter, pindah salon. Apa suntik bin pang pindo, berumbun tadi. Ini dokternya ndak bisa kayak dirubah warna kulit ibunya ini, Pak. Coba bawa ke dokter hewan ya. Ke dokter hewan, apa jeg belang bungkem tadi ni. Kita bahasanya ke toko bangunan aja, cat tembok, beli apa, putih tadi. Tapi nak jujur, seorang wanita itu memiliki pengaruh yang luar biasa. Makanya segodono niki semangat, jegég-jegég, luar biasa, bagus-bagus, kreatif-kreatif adalah sebuah kebanggaan kita bersama bisa memiliki Segodono yang eksis sampai sekarang. Kayak gitu tuh, mara kelas atas tuh minum arak. Yén taén minum bungkak nyong gading punya mara top akhirnya. Mas sombong sih, jangan mulai jelema sombong, tapi biar yang sombong ada nih lebih sombongan, bin. Wih, tumbén telah peluh pesu nih. Sing mula aksara tenget balé banjaré. Ong, ongkep. Lebeng. Ning lah timpal di tompel aja lakoné, "Pel, eh, Pel, kaya, Pel." Pogeng, Lé. Semprot, semprot, semprot. Adéng-adéng. Wis, adéng-adéng. Slow, slow. Iya. Wis, slow. Pangkat Yamaha karpet itu. Limané tolih nunggu ngene to. Méh, tumbén cang lebeng dini. Oh, ngigel akhirnya. Né mara hébat, yo. Balé Banjar. Né mara adané Balé Banjar Nusantara. Oh, karena bisa digunakan berbagai kegiatan. Sing, né adané Balé Banjar Nusantara. Maksudnya? Dari Kabang sampai Merauke. Nyén ngaé Kabang, lu tawang, Cing? Nyén ngaé. Iya, artis Hollywood. Nyén. Spiderman. Sing Spiderman, kawo, kawo. Asalné Banjar né ngelah usaha baru. Adi kéto? Laundry ya. Adi laundry? Oh, nyemuh kain tuh. Nyemuh kain nih. Au. Wong. Nyemuh kain, tawang ci dekorasi. Tinggal ci dekorasi hébat. Memang pemuda né madan di Santika ini memang luar biasa, kreativitasnya tinggi. Kéto né, penyanggra mara kedini sering negak. pabanga jajau. Aja kotak, ida minum nyemak Aqua-né, bin teka Aqua tanggung, ida minum Aqua tanggung, bin teka Teh Botol, ida dot minum Teh Botol, teka Sprite, ida dot minum onyang jauh onyang. Besik sing mana? Super cepat. Cang mara pang telu maan makanan. Apa? Aja kotak dah. Aja kotak. Ayah sang gelor teka penari sekar jempiring. Beli, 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 yang kal buka baju, nah buka. Pindah kamu, pindah, bin, cang pindah, bin, maan jaja kotak. Bin, mah. Begitu mijil bin, beli, beli, pindah, beli, bo pragat, bin, cang pindah, bin, maan jaja, buat lepang cang kertas. Tapi kan luung dini penyanggra hebat, kreativitas hebat. Ngenyem suang pogik. Anggon nyemprot bungut ci pang sing demam berdarah nah kene. Bungut ci celo bungut Aedes aegypti. Tapi luung, oh. Wih. Né mara hebat. Tumben nepuk keramik enjut-enjut kéné. Lah, apa kaban né, Ci? Bisa keramik deh. Iya, nak. Né mara keramik dini tuh. Ai, né triplek né. Né keramik. Tapi dini hebat tuh, di tongos mapayas dini kan ada karpet ménak. Ménak. Atu. Atu. Atugal. Yang batugal karpet misi mabuk. Mabuk, iya. Muntah. Maksudnya? Wéh. Suara ci karpet wéh, karpet sumbangan tuh. Mau ning jo. Aduh, ning Tabanan. Tabanan apa? Kajero. Dija to? Brengbeng. Sing Brengbeng itu sumau ling Singa Batu Kaler. Ija. Tebongkang. Tapi kan luung, cang demen. Paling banjar, paling lancar, paling sehat nih. Paling sehat? Terminal, Pak. Ida, iya, Ida Betara dini pasti sehat itu. Paling sehat. Madué lapangan voli di belakang. Tiap pagi Ida Betara main voli mesti pasti. Moné sugih banjar, sing ada kipas angin mesti. Adé, sing tidak beli kipas ya deh. Diolah aja cang deh, di bang lebang cang gini nih. Pasti tahu aja. Nanti 1 jam tadi babi guling cang ini. Nah, sing ngéngkén demi pemuda Santika. Sing ngéngkén. Dija maan ngalih pajeng antik kéné. Inggih. Perang sajang. Dah adané pajeng masa lampau. Apa? Ilu. Ilu. Ilukus. Tapi kreatif, kreatif. Tapi kreatif, tapi cang jujur, mara menjelep main, cang tepuk, cang pemuda jegég-jegég aja. Lé nyesel cang andén nih kan. Ada nyesel. Apa cang andén umur SMP. Ada gitu. Mara kamar SMP nganten cang gara-gara beli pules. Oh, dur méja nih. Saing. Bedén méja nih. Saing. Meni ja. Cuma tunang nih nggak pules. Tangga pakai hansip dobrak pintu. Wah, bisa dobrak. Hei, kamu, kenapa kamu di sini memulaskan anak orang? Gitu. Kenapa kamu di sini menjangkuti dia? Dia menjangkut. Ini sing nawang. Hah? Bos suatu saat ingat beliau kleng ci gitu. Otomatis pesu. Cara panak cang ya, ya aja nih. Oh, iya, iya, panak sih nakal ini cara. Oh, iya, menék ke tembok ya aja. Dé, turun. Oh, sing ya, turun. Gedé. Sing nyak bin, halus, halus. Engkén. Gedé, turun ya. Ah, ya sing ya. Halusang bin. Engkén. Bangsat. Kamu halus sih, Bang. Halus saja. Kalau jangan hati-hati ngomong bakal kayak dia, yang pada capek. Ini kok bisa ngomong gitu? Engkén. Apa? Angsat, Bapak. Makanya suruh USB itu dawan, Ci. Engkén. Ci sing nawang bisa mangan, ibi ngigel di Klungkung tuh. Bener? Begitu semengan kan, ayo, "Deh, Bapak mau nari, ikut." Nah, nah, nah. Ayo kalau gitu mandi dulu, mandi. Apa nusa? Oh, Bandus, iya. Siang nih, Pak. Mandi, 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 berangkat. Oh, Ci bareng, Bandus? Bareng-bareng. Ayo, Bapak mandi, Bapak ikut. Yo, ikut bupas kaya, buka baju, buka, buka, cang buka baju. Metakon, Pak. Bersempet, betawa, cang, cang, mau nih ke kelakai. Itu ribut nih. Nah, ini kerjaan. Oh, ya, lima nih. Nah, semprot, semprot. Ah, kalau ini nyaman sih, Jo. Nyén. I Sokir. Sing milu. Iya, milu. I Sokir nak iya gelem. Iya, milu, mai. Jeneng sih gamel tuh, yang mulai lek-lek sih. Bén, gelap. Kemana, kemana? Oke, engké menabuh tengah medal. Ampas yang kedidian kan. Yé, besuwun, yé. Yé, gelem, ada, ada. Oh, yé, yé, yé. Ada serempet bis sih baru nih. Eh, Yan, Yan, Yan. Aduh. Nih, San. Nih, yé. Yé, gelem. Yé. Sanget, San. Nih, panitia borin tengah li pragina né, né pragina bekas stroke. Pengen cilebeng. Luwung cetis terus ngap. Oh, pengen cilebeng. Celenang ini ngadong sekah tuh. Eh, iya. Ini bener mau sing muspo di tiang guru. Oh, jani muspo. Wéh, cuma muspo ya. Cuma sedep. Iya. Ngaca. Ya, ini tinggal kesemeng igal. Wéh. Ben, Ben. Lemu apa ci main sama dia nyempak langkahnya? Lembah ati je kieu. Yé, yé. Ingal Ratu Ida Dané Sri Surya ling jam kuda nah rauh. Penontonnya berkelas, kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Petén linggih. Kelas VIP. Di kursi é. Eksekutif. Majujau. Kelas selat. Kelas selat tembok nengok. Penonton hebat. Ini engké nih. Eh, jeneng saya selem. Nah, hidupang, Bu, hidupang sing engkén. Pang sing engkén. Pang lebeng becang sekalian. Ini kebus bukan karena lampu, karena memang pang sing cara gelar sanga lebeng sibak, pun sibak canyanan. Eh? Nah, ada orang si dagang kipas tutup mulai sing ada, oh. Oh, mau apa ada janji macam. Eh, ada, ada. Mana ya? Ya. Kedeng, eh. Kedeng. Beli mau beli sasar, eh. Mai masasar. Kedeng. Cara lena kau. Wéh! Aku hubung medal nih, kau nih. Ados muci maro bana si kota, ada nak kota nih, aman, eh. Oh, nemu si pagi. Bang, main. Kéngkén dong yang si jemak. Kamu nih nakal banget ya. Pemirsa, inilah salah satu korban Saiful Jamil ya. Kamu mau ngambil apa? Ayo, ngaku, ayo. Ada. Eh, wih. Eh. Apa sih itu sih, Kak? Iya. Apa sih, Cik? Apa? Mega. Oh, besi itu. Au, yang sumping duni bah macang. Kecil orang. Cik, ah, bangkau sih pulau. Ini jet yang ngono nih. Tadi jet yang ngono itu belum ngemen. Kados. Sing kita ngedeng. Teka. Tahu, tahu maksud saya? Yé, ci sing bisa membedakan teka jak katos, yén teka tuh sing idang ngedeng, katos tuh becik sing belek. Sama dengan nyelek ajak nyolek sih, Bang. Beda. Cik, nyelek jak nyolek kan awak kan orang berpendidikan, kan? Eh, apa bedanya? Nyelek itu adalah sesuatu yang lebih dalam, nyolek itu adalah sesuatu yang lebih daken. Beli. Mending kan? Nyelek tuh kene. Menyolek, eh, cicing. Eh, lu lihat, boy. Tuh bedanya. Eh, kenapa? Oh, kasih aku megang ya. Kasih aku megang ya. Iya, tadi sih cara bendesa, oke, kayak aja. Emang idang, idang. Nah, Bang, idang. Sampai cara paranormal. Gaya aja, lebihan gaya. Nah, idang. Tadi pulas ini. Idang, nih. Oh. Ada anu ya, nah. Ulang, ulang, ulang. Ingat. Oh, masuk, oh. Oh, my love. Eh, cicing. Eh, kita mandro betaro kene tuh. Jadi, bareng kita, Adi nu batos, oh, nih. Satu sini, dua sini. Aduh. Sebelah Malaysia di balik. Ini renyah. Adi nu batos, oh, nih. Ini renyah. Iya. Gising gitu. Pang satak lima petang sing idang. Cuma gelem satu singgih, dua singgih, jadi geni. Oh, kalau ji mu geni, gagas dah. Aduh. Gelem. Hei, sing idang. Engkén. Engkén. Engkén sih lo. Sing ngerti, eh, bocah. Kan ci saos tukang bakso. Né nah jelek. Tai. Asal bejit né jelek, nyak bawa munyi. Ah, gitu. Oh, beda. Ini, ini, angkat, ini. Angkat, angkat. Dito, dito. Nah. Ba, beda berapa? Ba, beda. Beda. Berarti ini. Ini cuma wanita hamil di mana? Beda. Ya, tagal sama sih ya, dua orang. Cik, kecil mana sikat kloset ini. Ini luwung ini dokter main-main. Ngemek luwung kuping ke bedik contoh. Hidup. Hidup, Bang Pin. Bungut cupai. Halaus. Bedai ke beta baba, dadai, bedai. Hai, maju je. Main, main, mau, mau. Jauh, jauh. Bau, main, main. Oke. Wah, sudah. Eh, cicing dia mau ni. Kesik. Ini ulung jatuh timbal. Nah, main, main. Ada. Ben, Ben. Woi, Ben, Ben. Di mana emang? Lah, ci ada wong ni, oh. Tinggal diajar kan Cina blok-blok ni orang berpendidikan memiliki intelektual yang tinggi. Iraga dari pabrik pikul, tunjukkan bahwa kita memang patut ditiru, tunjukkan bahwa kita memang patut menjadi tauladan bagi masyarakat. Itu nih, main sini keplat, makepret. Betul? Oh, nang ngalih kipas. Sambel lebeng nih. Tahu, wah, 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 yo, yo. Denis, kamu ke sana loh, Nis. Denis, kamu ke sana. Ayo, Dit, Bang Jero makin deket, Dit. Siki jodoh, Mang. Eh, kamu jangan ledek loh, Denis. Oh, ini siapa bawa? Kok cerita ngabut terakhir menjelepang keras tuh, mau salah tuh. Eh, bener. Om Swastiastu. Lagi yang mau nih jumpai. Ini ala itu Indonesia sebentar saya ke sebentar terus sedikit yang berbahagia. Pada malam ini yang bersama dengan yang sangat berbahagia bersama dengan yang aku tanah makin. Ah, ulang tahun pemuda Cang sing nawang. Engkén? Cang matakon bener-bener ya, Cing. Hah? Ci kali ngijau. Kali jumah. Bener, Cing, udah jumah. Ya, Cing, jumah. Cang nawang. Itu sama sawah. Mesti ngerti ya ngomong nih. Nih. Ngerti ya ngomong. Enggak nih. Iya, aja ngomong kangin makao. Engkén? Aja ngomong kangin makao. Ada sing ngomong tuli dini ngoyo. Eh, lemah gelem gini ya. Orang gelem. Cing. Mulai sepanjang mau ya gelem genggen ya. Mai kau ubung, cang sehat, halafiat. Halafiat. Walafiat. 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 Wa, la, fi, at. Walafiat. Iya. Ada. Ada, ci sehat wafat. Eh, wafat tuh mati, bojog. Oh, ada bojog mati? Ada. Walafiat. Wafiat. Wala, wa. Bungut satu walan, wa. Tadi kayak tahu nih. Pokoknya bungut situ dia. Ada. Munyin, Cang. Wa. Wa. La. Apa? La. La. Fi. Hah? Fi. Hah? Cing, cing. Cing, cing. Fi. Fi. At. At. Walafiat. Obat kuat. Ada. Ya, bos, itu lagi bakal masih jadi dua. At, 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 seperti apa? Ye, bungut cing, apa, cing, seperti apa, masih apa? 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 Ye, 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 dah. Mi, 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 mi. Begini lagi. Ah, cang kita melengat, cang. Cil, ah. Cil, apa? Apa? Eh, apa? Cil masih ngerti cang ngomong. Mana, Cil? Ya, goblok, Cil. Cil, ah, cang, belum. Ah, cang goblok, Cil, berdua. Berdua, cang. Ah, Cil, berdua, cang, berdua. Emang udah, Bang, belum takon, nah, dua, Bang. Mau takon, Cil. Mau takon, Cil, baca blog, ya, cang, mau takon. Mau takon, Cil, baca blog. Oh, enak, cang. Cil, dia aja, oh, bener nih. Cil, boy. Cil, dia aja mulai di sini. Cil, maksudnya, Cil, boy. Sing, maksud. Ngerti yang ngomong? Sing, coba ya. Sing, ya, boy. Sing, melengah, sing. Ah, cang melengah. Ci berdua, cang. Cang berdua, cang. Hah? Cang, belum, cang. Belum, ke ci bangga. Ci dua, ke ci bangga. Ci dua tuh, karena dua tuh mau bangga. Ini cang, ke ci bangga, karena cang belum, tuh, cang bangga. Karena cang lengah apa cang ngil? Awak aja ci belum, cang dua, cang belengah. Yang penting cang man kipas masalah. Yang penting cang mangilih kipas. Janji, Bang, ci berdua. Ci, masih kena ci apa, dong? Iya, nih. Iya. Apa? Metakon, ci metakon. Cang belum, cang metakon. Maksudnya pada metakon. Tengil, boy. Nah. Cang nengil. Ci nengil ci dini nah. Cang ajak nengil nah. Ini dia ngomong. Cang ngomong jak kipas, jak ci ngomong. Apa kali ci ngomong jak cang? Hah? Udah ci kau campur, pertama ci banci doang, ci nak ngomong ke dia. Yang cang urus ci. Mau dua ke dia. Mari, dia ci dua mana? Cang boleh, dia ci boleh. Jak dua nya. Jak dua boleh. Ayo, kipas. Jadi mau mulai nih. Oh, ci udah lupa, si camat, si dua, gini, ci mulai. Cang, cang, ci dua, kan, mulai. Dua, kan, mulai. Eh? Oh, aja tuh cuma mau ngomong aja, cang, orang aja. Aja, ci. Mau sepang dua, kan, ci. Nih, kudu aja kan, teko kipas. Ya, teko kipas, onyang, ya, suwut bondres, gitu. Coba kan gua. Nah, sing engké. Ini kipas hadiah nih apa ini? Nih, panak nih, cucu nih. Awang aja lah kipas nih. Iya. Liu nang ben, liu nang alih ben. Oh. Banyak bungut sama kebar, kejap. Aja belajar. Yang bener sih nomor dua, ada nomor blok. Cang takon nomor dua. Nah. Takonin ya sekarang dua tes. Apa? Cang takon ya, Ci, jani. Nah. Yang mula Ci dua. Mula dua. Nah, cang takon ya, Ci. Nah. Apa nak cenik, ngapa jauh, Ci, nah? Kipas. Ada. Konan berangkat. Enggak. Apa nak cenik, ngapa jauh, Ci, nah, cara kelipas. Cina kok kene. Apa nak cenik, ngapa jauh, Jawa, mana kelipas. Iya, nak pertanyaan nak belum, nih, dong. Apa nak cenik, ngapa jauh, Ci, nah, cara kelipas. Kelipas. Hai. Mana kelipas? Sing. Mana, Po? Cucun kelipas. Enci yang dua, Ci. Nah, cang sing kalah. Apa binatang berkaki seribu? Oh, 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 lipan. Ya, lipan, ya, lipan, mau belok ke kiri, udah pada sini. Ngasau. Fly. Ngasau. Fly. Ngasau. Fly. Sekat. Fly. Ngasau. Fly. Wang tali. Fly. Udah. 999. Itu. Bin sing nggo ngeriting. Nah, ci dua ajak belog. Sautin petakon. Nih, lengah-lengah. Apa ten belék magantung? Cuak. Lé. Mana kau? Nak buduh. Mana buduh? Ngudiang ten belék gantung? Nah, ci belog, ci bin takon. Nah, saya jadi takon. Nah. Apa di kekeh mundur, di lematné maju? Eh, lengah-lengah ci di jalan kekeh maju, lemat mundur. Ini aku pertanyaan apa? Kekeh maju. Wah, pertanyaan apa belum nih? Di kekeh mundur, di lematné maju. Mana kau? Nak wani ngencar di klosetné. Adi kena? Kan kekeh lo. Hah? Ngencar di kloset. Car, iya kena ada mau mundur. Mana lemat? Mara maju. Car, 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 car. Apa semengan di muka balai banjar, tengai di muka terminal, soré di muka pos polisi, petengné di muka sanggah? Legu. Lé. Semut. Lé. Buyung. Lé. Mana apa? Sepeda. Eh, sepeda. Nak cang lah dija kena cang-cang. Yang ci ngurus. Nah, tadinya kalah. Apa? Ada sing ada, ada sing ada, ada sing ada, ada sing ada, pasti ada. Terminal. Pelai. Tempat taruh. Pelai. Yang penting. Pelai. Aspal. Pelai. Aspal. Pelai. Apa balik? Eh, bojog. Apa? Pelai. Apa, apanya? Apa? Bo. Bo. Ada. Oh. Sing ada. Oh. Ada. Oh. Sing ada. Ada. Sing ada. Ada. Sing ada. Ada. Sing ada. Ada. Sing ada. Pasti ada. Boleh. Artis ni menék besi. Karena pasti tetap demo. Ini, oh. Kemudian, dicong ida cicing nyanglak tembok. Mana ngecat tembok? Oh. Benci apa? Karena cicingné dot pamer ke barang nih. Eh, jangan lain. Sing gitu. Mana, Bo? Kenapa cicing muani ten ngencep batisné menék? Kenapa? Karena ia sing ngidang isi barang nih. Makanya batisné penék. Ini menék, Bo? Pang sing batisné encehina. Man? Makanya kenapa menék batisné? Kenapa? Karena cicing nyak lewat tugas tuh. Tadi kenapa? Coba cicing bikin ngenceh, ci lewat, kéné apa cicingné? Pel, pel, isi jep. Eh, karena cicing tukang isi barang cicing nih. Iya. Masa aja nomor dua kan dia bisa. Dia bisa, mana sih dia bilang? Alah. Nah, jadi gini, Nay. Iya, iya. Iya, aku main kan menghibur. Menghibur. Mengenainya. Mengenai. Tekonin penampilan. Iya, cang penyanyi di depan cang tuh. Iya. Anu berung tuh. Anu biru. Ané dah musikin kompor. Ada gimbal. Gembel tuh. Eh, gimbal. Oh, itu musikin kompor tuh. Ada begini, Bang. Mata di luhe kubil. Weh, mata di luhe mobil. Iya, matané mobil berarti bungutné trotoar. Yén cang penyanyi né demen aja dong, Anji, ané uling seka Watai. Iya, dong. Eh, Rai Penai. Ah, tahu aja gedé, né? Tahu aja. Sing kena bang ngerang apa lu dong? Uli aja. Seka Watai. Orin mana nah? Iya. Yén sing kena bang orang apa siapa ibuné? Aduh, nah, lirik lagu. Lagu di sisi ngerti. Tapi ini ngetren, jadi kan ada uling Legian, no? Iya, ada. Widi Widiano. Ada, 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 ada. Widi Widiano, tahu aja. Tahu aja Widi Widiano. Iya, iya. Satu-satunya penyanyi ada sing demen nganggo sandal. Iya, iya. Tahu Widi Widiano. Iya, iya. Ini gaya. Oh, Widi Widiano tuh. Widi Widiano. Iya, nyamané satu kampung, ada di Mangku, jadi Panji Kuning. Oh, Panji Kuning ya, Panji Kuning mungkin ngisi ngejar kejuna lajang désa. Ada ngejar setrum listrik. Ah, yén Bayu Kawo-Kawo. Bayu Kawe. Yén Bayu Kawe mungkin ngisi mekecos ngampi kan, Bo. Metumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Anjing zaman. Anjing misi mekecok. Pangasah tanah. Kemudian ngampi kang, Bo. Bo né gembel mamuk apa? Iya, Anak Agung raga sesidan-sidan. Anak Agung raga sidan. Iya, Anak Agung raga sidan, mending lén. Pas rondian magening, mic-né uyah. Inggih. Ratu dan sami yang jadi berteman nih. Boga magening nengok, bobo. Adi nengok. Berat, isi tangkah. Udah isi tangkah. Sakit tangkah nih. Berarti segini besi. Aku kena. Aku jongkrak. Nah, ini meneh. Di kamar cenik 1 kali 1. Sing gitu. Di kamar cenik 2 kali 1. Main. Medugdug cén baju cén celana cén banten cén pengentas. Kemudian. Ditu cai matanem. Sétra. Sétra. Men matanem tuh. Kena ubah ning ragané. Pengen. Di kamar cenik 3 kali 3. Oh, 3 kali 3. Medugdug cén kasur cén sapu cén seprei cén galon. Kemudian. Ulas. Iya, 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 grup band, apa tuh aja, anu biru tuh, apa, aliran alternatif tuh, lolot tuh, lolot. Lolot, lolot. Lolot, ya lolot, lén ngisi stand mic. Ya lolot kéné kayak misi Stanley. Matané ngelier. Memunyi karena punya. Oke, oke. Cie, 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 cie. Nyeke jibe jiwe. Yening cece masuara, punika cece itu. Yening tan masuara, punika cece suba mati metal. Lolot. Es. Es, ini gaya baru ya. Penyanyinya nih, penyanyinya. Penyanyinya. Eh, oh, mau di borang ah. Penyanyinya nih. Mau di borang dong. Mungkin Bores, mungkin Bores. Oh, mau penyanyinya. Saya penyanyi. Kenapa? Udah biasa perasaan. Eh, dapat ini. Majalan, majalan, majalan. Ada penyanyinya. Anak, penyanyinya. Anak ngechat. Majalan. Anak gending.